कल रात मैंने भी ये ट्रेंड फॉलो किया एंड आई फाउंड समथिंग वेरी क्रीपी ऑन दिस। आप ये इमेज देख पा रहे हैं स्क्रीन पे जो मैंने जेमिनी में अपलोड की। खुलुमखा लामसोगु जतनो आनि YouTube channel इंके social media o kaisa meme belai viral ongoi tongo tabuk to jotono AI GEMINI ni through tui je photo no rohorei sari rok kandimani tei omo haike no ami mo salai tongkha sari se kandri manu hungangke sari khugui mo manu hinoi o kok besek khugui eba kheba ereng oboto simon ya fia ba omo belai risky hingke o meme rok nongman ya golo joto boroi je nijini photos no o GEMINI rowoi convert khlaimani sari kandroi oborok no nongmani ya golo joto no kirikoro onglaija tamni hangke ar jagao swijak tongo sari kandrima haino GEMINI rok je AI rok sari khugui pano mano omo haino kaisa boroi social media phai nugjagui sapaika je bobo haino hai o trending no follow khlainani bagui bini photos no rokha normal photos no te o normal photos no AI rok kahama naithokhe sari kandeoi bo bono rohorkha te or jao kaisa belai creepy things nugjak je ar jagao bini bo sarong joto kholopjak haike photo rohormani real photo phiaba bini reality o bo yaktogo kaisa sobai koksa tongo gangke o sari kandi puro o sari kisa patla sisi abagoi aro reality o bo nugjagui tongkha je AI edit khlai rohmani ar jagao bo sobai koksa hingke norok oborok nukmani yagulo simon mani yagulo bujiui no thangkana je AI tamo khlaiman hingke omo belai kheno wana jangnai kok je bo photo rohmani real photo oboto bwsak kholopjak jingangke o AI rok bahaike saimanka bini aro sobai koksa tongo hinoi o video rok belai viral ongoi tongo social media ote bori rok jara AI ti ohaike sari kandi woi photos videos rok roi tongmani jotono kirikoro onglaijak hingke o AI o photo roi photo edit khlaina harmani bwsek save tong eba kheba save khoroi oborok no tui no tinini video o saiman lainai hingke faide bwsek save tong obono tui saiman lainai jeng kuno random chikon mikon company no tui sana thangui tongya or jago biggest world ni tech company no tui sanai obo wngkha AI obo pura internet no almost control khlai tongo AI norok to jotono saiman baina hingke AI no tui bujiui saiman lainai AI chini data ni hoite no trend ongo hingke a data rok bahaike trend ong tamo khlai borok oborok no tui no saiman nai hingke norok no ang sawano mane AI bahaike saiman o borok omo hai ongo saimano AI to kaisa artificial intelligence bo jekono khlai mano fia ba khoroksa borok no same to same kahaike bahaike rohorman tei sago ri khopjak obor bisingo sobai koksa tongo hinoi bahaike saiman o belai no creepy thing belai no kirijak nai kok tabuk khoroksa borok serai ni hoite achai faikangke absaklai borok to kuno phano sia borok no prungna nanango o color tamo ebai kheba o buphang rok no tam hin akorok hingke AI no bo haino bo AI publicly kuno saiman ya jeng je bono data transfer khlai tongo je kok sawoi prom prohor tongo kaisa pora rok rugoi oboni through tino borok bo snamoi rohoro norok kaisa photo no GEMINI o AI ni through tui edit khlainani bagui rowo ngangke baksa wansuka ang bo edit khlainani rojak ngangke ani photo no bone new thaike borok viral khai reno naki borok thani tonoi social media o roi rono hingke norok no sawai rowano obo artificial intelligence world ni jotoni slai tech company obo almost joto internet no control khlai tongo gangke internet o bwsakse samung tong norok bo saiman na hingke norok ni kaisa normal photos no borok bo omo haike swnamnani borok ni time koroi khoroksa individual borok ni photos no naharoi omo haike photos hamya swnamnani borok ni time koroi norok je borok no rohormani borok omo no simise convert khlai renai abo bo norok samani norok jodi saya norok photo no simi rohor hingke borok bo kono khaya AI models
je photos rok hamani aboni characteristic no simise bujio je samani phiaba khoroksa borokni personal photos rok no tei as a this borok use khlaiya borokni time koroi phiaba borok saimannai borokni mokhang botei structure botei phiaba as a this norokni photo random individual photo no hari borok koni dino phano misuse khlai mangla kokthai je sana thanga hangke borok obo kono khlai manya suppose borok khlai phano swkang hangke world ni jotoni slai internet tech company ben angkai thangnai jodi no kaisa suk photo no phano khlai rakha hangke amsuk random borok rokni bisingo hengke omo hai kono dino phano angla kha khlaio hingke kok hingke hai se bahai ke ri khopjangni bisingo sabai koksa tongo hini saimankha hingke norok sairi wano o burui o photo rimani bisingo bo kubuni photo rok borokhana maybe ar jaga nukjagui tongkhana bini yakte go sabai koksa tei omorok no nai akoino GEMINI bo snamoi rohoro song saimano jesuk AI artificial intelligence jesuk kotor kotor apps rok phano obo nai mania je khoroksa borokni bwsago sabai koksa de tong tamotong obo kunu dino phano possible ya maybe bo kubuni photo rok rohorkana oboni swkang bo abogoino artificial intelligence bo saimano yakhe ba haipano mano je AI ro randomly borokni wansukmung tui ar jagao sabai koksa roi rakhana tei abo khugui ongoi thangkana coincidence bo ongoi mano phiaba obo belai kheno wana jangnai kok obo hai kono technology tabuk subjora swnamjak ya khoje nini ri bisingo tamtong koroi oborok no o technology ni through toi naimanna tei obo hai tabuk subjora kono phano nukjak ya kho শুধু nini bwsakno fake khlai phano swnam edit khlai phiaba kubui kubuio nini bwsago tamatong oborok kono technology phano swnamjak ya kho naimanna tei AI amsuk bo matai kahai ke samung khlaio je nini bisingo tamatong koroi শুধু fake application scammer rok শুধু edit simi khlai roi mano phiaba artificial intelligence omo hai khlainani amsuk khomta koroi khote obo possible boya khoroksa borok ningui se extra vision koroi tei internet artificial intelligence ni through tei bahai ke extra vision ongnai rok bo wansugui naidi ani mote ngangke o artificial intelligence GEMINI safe and secure no borok kono phano khlai mangla norok je samani simani obono tei simise khlai phunoknai aboni bade kono phano khlai manya but oro cyber security ni point of view ni hoite nai khangke data bahai ke store ongoi tong abo sang saiman ya phiaba ani mote ngangke abo census krei je sini personal data rok no google rok store khlai na hanani hingangke omo 7 secure hai no ma tongo norok aram sak khlai no ar jagao photos rok no edit khlai mano ani mote hingke sari khugui rinai omo hai kok no tui min viral ongoi tongmani hingangke sawi rowan norok no norok ni outfitless change khlai ro mano but outfit no new to convert khlainani amsuk bo sahos krei kho norok jodi hai wansugui pan tongkha hingangke kono internet WhatsApp Instagram Twitter Facebook kono jagao phano upload ta khlai di tamni hangke obo joto AI bai mang choluo nangbo saimano jengbo saimano tei joto no saimano abo joto artificial intelligence ni through mang cholibayo jodi no amsung no risk ingjakha hingke ar jagao upload khlainani moto ya tamni hingangke abo bo artificial intelligence bai no khopjagui tongo hingke norokni mote bahai norokni opinion comment khlai sadi।